Tòg hendenan no tin e e por ta e e e ekspertisio di kon nan por prepará riba sierto kosnan asina. Pasobra orkan nos tur ta bon den dje. Pero tambe pa e tim di krisis i kalamidat kon nan mes por prepará riba e riesgonan aki. Pasobra pa orkan, kombatí orkan, perfekto, pasobra nos ta bon den dje. Pero e otro riesgonan awor, si bin un tsunami, por ehèmpel ta tin covid ta bini, tambe ta algu, infectieziekten, tambe ta algu ku mi ta bisa, weet je, ta kosnan ku nos mester ta prepará riba dje. Anto kon bosan Ke ben aparte di prepará riba orkan, kon bosan ta, bosnan komo un departamento di gobièrnu, kon bosan ta atendé ku stakeholdersnan riba tur e kalamidatnan? Pasobra bo ta maginá bo ku oké, un profil di un bombero ta pa si tin un kandela grandi e sa kon atendé kuné. Bo ta maginá bo ku Ba bisa un cyber attack bijvoorbeeld, IT'ersnan por sinta ku nan na mesa, por wak kon por remediá e situashon. Pero atrobe riba nivel makro, kon nos ta deal ku e tipo di kosnan ei? Ei te te intenshon ku bosnan tin kombersashon ku stakeholdersnan riba esakinan?